Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Huno ndi khou ṱoḓa uri ri pfe mafhungo hafha ane ra ḓa wana buguni ya Yoshua, ndima ndi ya 14, 14, ndimana ṱhukhu ndi ya 13 ya kha 15. Ndi Yoshua 14 verse 13 to verse number 15. Mudzimu nga vha ri fhaṱutshedze. 14, 13 to 15. I vhalea nga u rali. Yoshua a mbo fhaṱutshedza Kalebe, a mu ṋea ḽa Hebroni ḽa vha ḽawe. Zwo ḓa nga u ralo ḽa Hebroni ḽi tshi vha ḽa Kalebe Mukenisi, na zwino ḽi tshe ḽawe, ngauri o konḓelela a tevhela Yehova Mudzimu wa Israele. Huno shango ḽa lala. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Yoshua a mbo fhaṱutshedza Kalebe, a mu ṋea ḽa Hebroni ḽa vha ḽawe. Yoshua u khou ṋea Kalebe, ha khou mu ṋea dzina ḽa uri Hebroni. U khou mu ṋea shango ḽa Hebroni kana kusi kwa Hebroni. Bivhili i ri heḽo shango ḽa vha ḽawe Kalebe. Zwo ḓa nga u ralo ḽa Hebroni ḽi tshi vha ḽa Kalebe Mukenisi, na zwino ḽi tshe ḽawe. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hu pfi na zwino ḽi tshe ḽawe. Na ṋamusi heḽi shango ḽa Hebroni ḽi kha ḓi vha ḽa Kalebe, ngauri o konḓelela a tevhela Yehova Mudzimu wa Israele. Huno shango ḽa lala. Yoshua a mbo fhaṱutshedza Kalebe a mu ṋea ḽa Hebroni ḽa vha ḽawe. Zwo ḓa nga u ralo ḽa Hebroni ḽi tshi vha ḽa Kalebe Mukenisi, na zwino ḽi tshe ḽawe. Ngauri a ita mini? O konḓelela a tevhela Yehova Mudzimu wa Israele, huno shango ḽa lala. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou ṱoḓa uri ri ambe mafhungo haya fhasi ha heyi ya uri vhone vho fanelwa zwa vha miswonḓa. Zwavho ndi zwa vha miswonḓa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Heḽi shango ḽi no vhidzwa Hebron ndi shango ḽe ḽa vha ḽi tshi vhidziwa Kirjath Araba. Ndi ḽa Araba. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Zwino hounoni Araba o vha a munna muhulu wa miswonḓa. O vha a ene khotsi ya vha Anaki. Vhanna vha Vhaanaki ndi vhanna vhe vha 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 miswonḓa. Vho Goliaḓa ndi vhanna vhe vha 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 miswonḓa. Vho Safa ndi vhanna vhe vha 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 miswonḓa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hu na vhanna vha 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 tshi vhidziwa Vho Isibi Benoba. Ndi vhanna vhe vha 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 miswonḓa. Ha vha na munna we Bivhili ya amba uri o vha a na zwanḓa zwi na minwe miṱanu na muthihi. A vha na milenzhe ine ya vha na zwikunwana zwiṱanu na zwithihi na tshithihi. Zwi amba uri ri khou amba nga vhanna vha miswonḓa. Vhanna vhalapfu vhane nga u lapfa khamusi o vha a tshi nga lingana 2.38 meters, a tshi fhira nṋe maybe nṋe na half. O vha a munna wa muswonḓa, o ima o vha a tshi fhira hafha, a thi nṋe ndo ima nṱhanyana, o vha a tshi mphira. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mara Bivhili ya Mudzimu i amba zwa uri Yoshua a ṋea Kalebe a mu fhaṱutshedza nga u mu ṋea shango ḽa Hebroni. Shango ḽa Hebroni ndo zwi amba uri ndi shango ḽe ḽa vha ḽi ḽa Kirjath Araba. Munna we a vha a muswonḓa, zwi amba uri Kalebe o ṋewa shango ḽa miswonḓa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou thoma matsheloni a ḓuvha ḽa Haleluya. Buguni ya Johana ya u thoma ndima ndi ya vhuṋa, ndimana ṱhukhu ndi ya vhuṋa i ri inwi ni bva Mudzimuni, vhone vha bva ngafhi? Riṋe ri bva Mudzimuni. Ri bva Mudzimuni, vhana vha Mudzimu. Zwino hezwi ri tshi bva Mudzimuni ri na maanḓa Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ri na vhukoni hune ha bva ha Mudzimu. Ndi zwine nda vhona musi tshikwara tshikwara tsho gonyisa tsho ya nṱha, ngauri vhone vha na maanḓa Mudzimu, vhone vha ya gonya. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Inwi ni bva ha Mudzimu, ri bva nga ri bva riṋe ha Mudzimu. Vhananga, vhaporofita vha u zwifha no kunda, ngauri a re kha inwi u fhira a re kha shango. A re kha riṋe u fhira a re kha shango. Miswonḓa vho vha vha vhana vha Mudzimu. Musi Mudzimu a tshi vha tsitsa ngei vha ḓa vha ita vhuṱudzi kha shango, ha vha na vhana vhahulu. Havha vhathu vho vha vha na maanḓa mahulu a u kona u dzhia tshine vha kona, mara nṋe ṋamusi ri ri riṋe ri nṱha havho. A zwi na ndavha uri phanḓa havho ho ima muswonḓa mungafhani. Goliaṱa nga vho vha 2.38, vhone vha 3 mitha. Kha vha ḓo ri nṋe ndi 3 mitha, ndi nṱha ha Goliaṱa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hezwi vhone vha nṱha, zwavho ndi zwa miswonḓa, zwavho ndi zwa nṱha ha vha miswonḓa, ngauri riṋe ri bva Mudzimuni. Ende ri tshi bva Mudzimuni, hoyu ane a vha kha riṋe ndi wa maanḓa, ndi muhulu u fhira a ri shangoni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mudzimu nga vha ri fhaṱutshedze. Zwi amba uri Kalebe o ṋewa shango ḽe ḽa vha ḽi ḽa vhanna vhahulu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Paulo hu na mafhungo maṅwe ane a amba ri nṋe ndi kona nga mukonisaho. A tshi amba uri ane a mukonisa ndi Mudzimu, ane a mukonisa ndi maanḓa a Muya Mukhethwa, ngauri ane a mukonisa ndi ane a mukonisaho. Nṋe ndi kona nga mukonisaho. Hezwi vhana ane a vha konisa vha na maanḓa a re nṱha ha maanḓa, nṱha ha maanḓa a miswonḓa. Vha songo ḓinyadza shalala, vha songo ḓinyadza makhulu avho, ngauri zwashu ndi zwa nṱha ha zwa vha miswonḓa, zwashu ndi zwa vhanna vha re na maanḓa. Riṋe ro fanelwa nga zwa vha miswonḓa, riṋe ro fanelwa nga zwavhuḓi. Hape ndi khou amba nga vhanna. Davida a tshi wana Goliaṱa, hu pfi houḽa munna o vha o ima hangei a tshi khou ita zwo semekanya Vhaisiraele, a tshi vha semekanya. Davida o vha a tshi lisa dzinngu, hu pfi ḽiṅwe ḓuvha a rumiwa nga khotsi awe uri a yo ṱolela ngei nndwani, a yo ṱolela uri vhakomana vhawe vha khou tshilisa hani. Ḽiṅwe ḓuvha a ri a tshi swika a wana vha haningei mudavhini, hu tou nga ndi a mu vhona uḽa munna, a vha ḓo sedza fhaḽa hu re na wa tshila. U nga ri houḽa munna ṱhoho yawe yo vha i tshi khou swika hafhaḽani ho thomaho watshi. Vha khou zwi vhona zwa uri o vha a munna muhulu. Davida a muṱuku nga tshiimo, fhedzi Mudzimu ha sedzi uri tshiimo tshavho ndi tshingafhani. Vhone vha na maanḓa mahulu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha na maanḓa mahulu, ende vha na maanḓa manzhi. A ri Goliaṱa a khou semekanya, ho no phoromisiwa vhudziso pfi ane a ḓo mu wisa, a vhudzisa uri hu pfi ane a ḓo vhulaya uyu munna u ḓo ṋewa mini. Havhaḽa vhakomana vha Ndi ri havha vha re kha nnḓa, havha vha re nnḓa a vha ḓivhi zwa uri vhone vha khou ṱangana na mini. Hezwi vha kha lwendo lwavho na Mudzimu, hezwi vhone vha khou shumela Mudzimu, a vha ḓivhi zwa uri vhone vha pfuka ngafhi, a vha ḓivhi zwa uri vha pfukekanya maḓaka mahulwane mangafhani. Fhedzi vha sokou vha vhona sa muthu, mara hoyu ane a vha kha vhone ndi muhulu u fhira ane a vha kha shango. Dafita a ri u swika hezwi o no vhudziwa upfi u ḓo ita mini, u ḓo ṋewa mini, u ḓo ṋewa lupfumo, a ṋewa na mufumakadzi. Ho vha hu na Saulo munna wavhuḓi we a vha a khosi, a ita na uri hai vhomani u tshe muṱuku, a mu ambadza dzitsimbi hedziḽani, a ri hezwi u khou mu ambadza dzitsimbi dza vha miswongo. Ngauri Saulo o vha a mu vha tshi ita vha tshi vha tshi ita vha tshi amba na Dafita uri habe iwe awa mani zwithu zwau zwi nga si tou vha zwavhuḓi mani u tshe muṱuku houḽa munna ndi munna wa he vhanna matsiko vho vha vha sa ḓivhi zwa uri Dafita o ṱangana na mini a tshi khou lisa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rende. Zwino hezwi vhone vha kha thabelo Mudzimu wa vha ṋea maanḓa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rende. Vha vha na maanḓa ane maanḓa a hone wa kona u pfuka he Sathane a ri hafha vhone a vha nga pfuki, vhone vha pfuka. Ndi ri vha ṱangana na dzithaidzo vho Manzunye, vha pfuka nga dzithaidzo musi maswina o ri vhone vha nga si pfuke nga heinoni thaidzo. Vhone vha pfuka ngauri zwavho zwi nṱha ha zwa vha misonda. Dafita a ri, Ndi khou u vhona iwe Goliathi. Ndo no neta. U nga si tou sema Mudzimu wanga. A bvula hedziḽa dzitsimbi, a bvula zwoṱhe na dzishilikani dza dzitsimbi, a laṱa hangei, a laṱa na maswodo oṱhe a nndwa. Ngauri riṋe nga lwa ṋama ri vhona ri vhona Goliata a munna wa miswoṱo o ambadziwaho zwa miswoṱo. Dafita a tshi sedza hezwiḽa zwithu, a vhona nga ngomu ha Goliata, a ri, Goliata ha ngo ambara tshithu, o ambaraho ndi nṋe. Ndi ḓa kha iwe nga dzina ḽa Yesu. Hu pfi a dzhia gatho, a dzhia matombo maṱanu, a tou dzhia gatho a vhea tombo ḽithihi fhedzi kha gatho, a dzungudza gatho, a ri ntswi. Ndo ri ndi tshi sedza ano mafhungo nda pfa mbilu yanga i tshi i tshi vhilaela nga maanḓa uri ngauri uḽa munna ndi miswa ndi muswonḓa why ho vha ho vulea nyana ende Mudzimu vho tou nanga hanefho ho vuleaho. Ndi ri Mudzimu vha ḓo vha konisa ṋamusi vhone vha tou nanga hanefho ho vuleaho tombo ḽa ri Goliata a sa wele nga muṱani. Goliata a wela fhasi nga tsha phanḓa, zwi tshi khou sumbedza uri a nga si tsha vhinga a vuwa ngauri o wela fhasi o sedza fhasi. Zwoṱhe zwi fhasi ngauri ndi wa fhasi. Zwashu ndi zwa vha mishonga, ngauri hoyu a re kha riṋe ndi muhulu u fhira vhoṱhe. Ndi muhulu ane u vula dzikhotho dzo valiwa. Ndi muhulu ane u vha vhofholola vho vhofhiwa, hu si tshena tshiphuli. Mudzimu a bvisa tshiphuli henefho. A ri ndi a ṋanga. A tou ri pho. Goliaḓa a wela fhasi. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndo vha ndi khou vhala bugu yeneyi ya Genesi ndi tshi khou vhala mafhungo a Yosefa. Ndi khou ṱoḓa vha sumbedza uri hezwi vhone vha ṅwana wa Mudzimu vho faneliwa nga zwi re nṱha ha zwa miswonḓa. Vhakomana vha Josefa, ngauri khotsi a Josefa o vha a tshi funesa Josefa, o no mu itela na khanzu ya mavhala-mavhala ine yo vha i tshi amba kha vhakomana vhawe vha vha na. malofha ashu ononi mutukana. Zwi nga vha hani vha tou mposa mulindini na? Vha mposa mulindini. Vha tshi mposa mulindini. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ha ḓa vhanna vhaṅwe hu tou nga ndi Vhaishimaele vha a bva mulindini vha mu isa ha Potifara. A tshi swika ha Potifara hu pfi a shuma haningei ha Potifara. A tshi khou shuma ha Potifara a khou shuma Potifara a mu promote ngauri ene o fanelwa nga zwa mini? Nga zwi re nṱha ha zwa vha miswonḓa. Ndi khou ri hu vhe na vhudzhaendi nga ngomu mbiluni yavho, hu vhe na vhudzhaendi nga ngomu kha muya wavho, vha tshile vha sa ofhi tshithu, ngauri hu na maanḓa nga ngomu kha vhone. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hu pfi houḽa munna a ri a hafhaḽani, ei, a vha mulangi kana muṱuku we o vha a khou lwisiwa na nga dzindoro dzawe a dzhena mulindini a bva a ya a dzhena muḓini ha Potifara a linda zwoṱhe a tshi linda zwoṱhe a lingiwa nga mufumakadzi a hana a shavha zwine arali zwo vha zwo ḓa kha nṋe zwiṅwe tshifhinga ndo vha ndi tshi ḓo balelwa u shavha ma ngauri Yosefa o vha na muya wa vhuswonḓa a pfutekanya a shavha a tshi shavha a posiwa khothoni a tshi posiwa khothoni vhanna vhavhili hafhaḽani hu pfi houḽani wa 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 we a vha mushumeli mubiki na houḽa muṅwe hu pfi vha lora dzindoro a vha ṱalutshedza a tshi vha ṱalutshedza Yosefa hu pfi khosi ḽiṅwe ḓuvha hangeini ya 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 lora na yone i tshi lora ya vha i tshi khou ṱoḓa muthu ane a nga ṱalutshedza hezwiḽa zwa Yosefa a ṱalutshedza havhaḽa vhanna ha pfi nga ḓuvha ḽa vhuraru khosi ya vha na vhuṱambo houḽa muṅwe o vha o vhudziwa zwa u pfi ngori ndi tshileli u ḓo humela murahu wa ṋewa mushumo wau houḽa muṅwe a pfi nga hao maḓuvha mararu u ḓo mbo ḓi vhulaiwa u ḓo nembeledziwa Pfi havhaḽa vhanna nga ḓuvha ḽa vhuraru khosi na na vhuṱambo vha bvisiwa vha tshi swika hafhaḽani hezwi khosi i tshi ri yo no vhidza dziṅanga mahosi havha vhana u vhona mimuvi ya Manigeria vha ḓo zwi vhona zwa uri Mudzimu u na maanḓa o no fhira dziṅanga dzoṱhe. Khosi iṅwe na iṅwe i vha i na ṅanga A u sokou vha khosi hu si na ṅanga wa vha wa vha ndi uri hafha hu na dziṅanga a vhidza dziṅanga dzoṱhe dzi re hafhaḽani dzi tshi khou vhidziwa uri dzi ṱalutshedze muloro vha balelwa. Fhedzi munna o fanelwa nga zwi re nṱha zwa miswonḓa a bvisiwa khothoni a tshi swika a ṱalutshedza a ṋewa vhuhosi a langa zwoṱhe. Ndi musi muya mukhethwa wo dzhena khavho, ndi musi vhone vha tshi khou thoma u tshila vhutshilo vhune kha ḽeveḽe ya nṱha ha vha mishonga. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Haleluya. Hu pfi havha vhanna vha Vhaenaki vho vha vha vhanna vhane vha vha na maanḓa, vhanna vhalapfu, vhanna vha si na vhukono. A a vha ḓo mu humbula munna a na tshanḓa tsha minwe ya sigisi, mwa ni vhona? Vha vhona u nga ri a tou ḓa a tou ri tswi, a tou fara afha ndi nga ya gai. Nahone nga muno muthihi o vha a tshi kona u tou ri nda wela ngei nda tonga ndo tou phulowiwa nga muya. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mara yo Yoshua a fhaṱutshedza Kalebe a mu ṋea muḓi wa Hebroni. Hafhanoni muḓini wa Hebroni hu pfi wo vha u muḓi wa dzinḓirivhe. Ndi lupfumo lwa Hebroni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hafhanoni Hebroni hu pfi ho vha hu tshi itiwa zwa matombo, zwi amba uri mamaga a matombo o vha a hone Hebroni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hafhanoni Hebroni ho vha hu na mihuyu, hu tshi ḽiwa mahuyu, hu na mamaga a mahuyu, zwi amba uri Hebroni ho vha ho nona. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hafhanoni Hebroni ho vha hu tshi itiwa zwa dzingilasi. Mamaga a dzingilasi o vha a Hebroni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hafhanoni Hebroni hu pfi mamaga oṱhe a. zwa mafhi hafha, dzitshizi, zwithu zwoṱhe zwa mafhi zwo vha zwi tshi itiwa Hebroni. Mara Yoshua a fhaṱutshedza Kalebe, a tshi mu fhaṱutshedza a mu ṋea ḽa Hebroni. U nga ri ndi a mu vhona, ndi vhona Vhaisiraele vha tshi khou bvisa miswonḓa, vha tshi vha vhea dubo, vha tshi vha vhulaya, ngauri vhone vho faneliwa nga rezwe nga zwi re nṱha, vha dzhena kha miswonḓa vha sa vha pfe tshithu. Hoyu a re kha riṋe ndi muhulu, u ita uri vha miswonḓa vha vhone ri miswonḓa u vha fhira. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vhone a vha thu pfa muloi a tshi vha sumba nga mulo nga muno a ri vhone vha muloi. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Zwi amba uri ri vhaloi nṱha ha vhaloi. Muloi a tshi sedza nṋe u ya shavha, u ya ofha, ngori u vhona ndi muloi mufhio. Ende wa vhona uri ndi nga si a nga si linge. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Na nṋe ndo vha ndi khou ḓisedza zwa zwiṱori zwa manedzhere, hezwiḽa zwiṱori zwi a gudisa. Ndo vha ndi tshi zwi nyala nga maanḓa, mara ḽiṅwe ḓuvha nda ndo vha ndi khou zwi sedza, nda vhona uri hafhanoni hoṱhe hune ha vha hu na dziṅanga hu fheleledza hu tshi khou vhusa tshanḓa tsha Mudzimu. Ngauri Mudzimu u nṱha ha dziṅanga dzoṱhe, u nṱha ha zwoṱhe. Ndi ngazwo hu tshi pfi riṋe ro faneliwa nga zwe re nṱha ha vha miswonḓa, ngauri riṋe ri vhana vha Mudzimu, riṋe ri na maanḓa ane a bva ha Mudzimu. Haleluya. Kha ri vhale heinoni bugu ya Numeri, ndi khou fhedza. Numeri 13 verse 33. Numeri 13 verse 30 to 33. I vhalea nga uri Kalebe a tshi ri vhathu vha si gungulele Mushe, a amba a ri, nda ri yeni, ri yo dzhia shango heḽo, u kona ri ḓo zwi kona. Hone vhaḽa vhanna vhe vha tshimbila nae vha ri, a ri nga koni u kona havho vhathu vhane vha ri funa nga maanḓa. Vha ri ḽiḽa shango ḽe vha ḽi ṱola ḽo vhifha. Vha tshi vhudza Vhaisraele vha ri, shango ḽe ra tshimbila khaḽo ra ḽi ṱola ndi shango ḽi ḽaho vhathu vhaḽo. Vhathu vhoṱhe vha re vha vhe ra vha vhona ndi vhalapfu. Ro vhona na vha miswonḓa, lushaka lwa Vhaenaki lwa vha miswonḓa, vhane ro livhana navho ra wana ri tshi tou nga dzinzie, na vhone vha ri lavhelesa sa zwenezwo. Kha vha ḓo ri nṋe ndi khou hana, kha vha ri nṋe ndi khou hana u lavheleswa sa nzie. Kha vha ri nṋe a thi nzie, nṋe ndi ḓo kona, nṋe ndi ḓo kona, ngauri nṋe a thi nzie. Mme anga, khotsi anga, khaladzi anga, murathu wanga vha nga vha vha tshi khou lavhelesea sa nzie, mara hu kona vha ḓo kona, ngauri vhone khavho hu na muya u re nṱha ha muya wo vha vho kha miswonḓa. Hape Vhaisiraele vha tshi khou dzhia haḽa mashango, vho vha vha sa khou dzhia no swika ibvani vheiwe ibvani. Ndi ri Mudzimu vho vha vha tshi vha ṋea, vha tshi vha ṋea nḓila ya u dzhia shango. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Huṅwe Yoshua a vhudza vhaṅwe a ri, vhewe tshimbilani, riṋe ri ḓo dzumbama. Hezwi ni tshi dzhena, riṋe ri ḓo ita ungari ri khou shavha. Havha vha shango heḽi vha ḓo vha ḓo ri pandamedza, vha tshi ri pandamedza ngauri na vhewe no dzumbama, ni a dzhena na thoma u fhisekana. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha vha ri Mudzimu vha khou fhisekanya zwithu. Mudzimu vha khou fhisekanya zwithu. Vhe vha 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 tshi mbenga vha khou mpfuna zwino. Amen. Mulalo vhana vha Mudzimu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi uri ndi khou sokou pfa Mudzimu vha tshi khou ri isa kha level re nṱha ha level ye ya vha i ya miswongo. Haleluya. Ndi khou vhona Mudzimu a tshi khou pfukisela kha vhuimo vhu re nṱha ha vha miswonḓa. Fhedzi ndi hezwi zwine vhone vha tea u zwi u fhedzisa. Hu pfi Kalebe o konḓelela. A konḓelela a tevhedza ndaela dza Mudzimu. Ndi zwine na ṋamusi shango ḽa Hebroni ḽi kha ḓi vha ḽawe. Zwi amba uri arali o no fa, Vhaḓuhulu vhawe vha khou isa phanḓa. Vhaḓuhulu vhawe vha tshi fa, vhaḓuhuluḓuhulwane vha khou isa phanḓa. Ngauri na ṋamusi shango ndi ḽavho. Zwi amba uri zwa vha miswonḓa zwo fanela u vha miswonḓa. Na ṋamusi zwi kha ḓi vha zwashu, riṋe ri tshi khou dzhia nga u konḓelela. Ri konḓelela ri nga ngomu Mudzimuni. Ri konḓelela kha ndaela dza Mudzimu. Number 2, ri shumela Mudzimu nga mbilu dzashu roṱhe. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kalebe ndi ene o ḓisaho riphoto ye ya ṋea Vho Mushe maanḓa. Havhanoni vhaṅwe vho vha vha tshi khou ri, Hafhi ro vha ri tshi ri sa vhonali ri vhaṱukuṱuku, ri hafho fhethu ho vhifha, mara Mudzimu vha ri dzhenisa hanefho vha ri pfukisa ho vhifhaho. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Zwino ro tea u shumela Mudzimu nga mbilu dzashu dzoṱhe. Number 3, ri tea u fulufhedzea. Hape Kalebe na ene o vha a tshi nga ḓi vha uri hawa ri nga si kone. Mara muya wa Mudzimu, ngauri zwe Mudzimu a zwi amba a zwi koni u humela murahu. Ndi zwine ngazwo na dziphaṱhutshedzo dzo ḓiswaho nga vhana vha Mudzimu zwi a konḓa uri na muporofita wa u sema a zwi humisele murahu. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Amen. Mudzimu vho vha vho zwi amba vha ri vha tshi vhudza Abrahamu ri ḓo fha shango, ndi ḓo fha Kanana. Zwino na musi vha na miswonḓa, Mudzimu ha vha bvisi miswonḓa vhone vha dzhena, vhone vha dzhena hanefho hu na miswonḓa, vha dzhia zwenezwi zwine zwa vha zwa nṱha zwo fanelaho miswonḓa hanefho hune ha vha na miswonḓa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Amen. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vhone vha khou ri vhone vha tshi khou ṱoḓa mushumo hu ḓo tou thoma ha vhulaiwa vhaḽa vhane vha khou shuma. Vhone vha tou dzhena hanefho hu no khou shumiwa. Mudzimu a vha ṋea zwa vhuswoṱa vha henefho hu no khou shumiwa. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Hafhu Mudzimu u funa vhana vhawe. Mudzimu a nga si vhulaye vhathu, ngauri lufu lwa muita zwivhi ndi lufu lune Mudzimu a sa lu fune. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi zwine ngazwo Daniele a ri, bugu bugu ya ya Mudzimu ya ri, amba iwe Daniele, tshimbila wo lavhelesa vhufhelo, ngauri Mudzimu a vha khou zwi ḓivha zwa uri arali muthu a fa o tenda, ndi hone he vha bindula. Zwino Mudzimu vha nga si thome vha vhulaya vhathu, vha tou vhone vha pfukekanya hanefho, vha pfuka ho reiwaho vhone, ngauri a ri kha vhone u na maanḓa, ndi muhulu u fhira a re kha shango. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vhone vha vuḓekanya zwo vhofhiwaho nga muvhi Saṱhane, vha zwi vuḓekanya zwa fhisiwa. Ngauri vha khou dzhena vha kha ḽevele re nṱha, vha khou dzhena vha kha vhuimo vhu re nṱha. Number 4. Ri tea u dzhena thabeloni nga misi yoṱhe. Ape Mudzimu a nga si sokou vha ṋea zwithu zwa vha misonda, ngori vha misonda vha na maanḓa. Ende uri vhone vha kunde vha misonda, vha tea u vha kunda muyani. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Vha tea u vha kunda muyani. Ndi khou humbula ndi khou humbula tshiṅwe tshifhinga ndi mushumoni, ho vha hu na iṅwe position ine ya bva ndi tshi zwi ḓivha zwa uri hangei hune ya khou bvela hone vhathu vha hone vha dina nga maanḓa. Ende nṋe ndo vha ndi tshi rabela ndi tshi ri Mudzimu kha vha mphuromotele. Ndi tshi rabela ndi tshi rabela ya bva nda nda aphulaya vha sa mmbidze nda ri tsheo a vha tshi aya. Dzina ḽa Mudzimu ḽi rendiwe. Houḽa we a vha a khou shuma ngei a shuma a ita zwine a khou ita a bva a badeliwa. Ya bva heiḽa poso nda ri a thi nga apply. Hezwi ndi sa apply mukhuwa ndi khou mushumo a ḓa a ri Edwin ndi pfi Edwin nga ḽa tshikhuwa. Ndo to iriwa ndo iriwa ndo nga ndi kha ndi kha grade 12 nga ngomu no pfi mudededzi wanga uri ndi ḓe na itshi na dzina ḽa tshikhuwa. Nda ri nda vha ndi sa ḓivhi madzina a tshikhuwa. Hafho ndi ḽa grade 12 ndi sa ḓivhi madzina a tshikhuwa nda ri ndi ḓe na dzina ḽa tshikhuwa ri iwe u pfi Edwin. Houḽa muthu a ri Edwin habe na musi ri tshi khou ṱoḓa u promote wa sa apply ri nga si Nṋe nda dzhia CV yanga nda i isa. Ra vhidziwa, ri tshi vhidziwa zwe nda zwi ndo vha ndi sa zwi ḓivhi thi muthu a tshi dzhena interview i dzhena yeṱhe. Hezwa heiḽa interview i tshi fhela nṋe nda ṱuwa. Ndi tshi ṱuwa nda founela upfhi mushumo ndi wau. Hangei hune nda khou ya hone hangei nda vha ndi tshi ri a thi Houḽa munna we a vha a minidzhere hafhaḽa ndi a a muhulwane ndi ene ane nda khou shuma fhasi hawe. A si ṱavha ḓuvha ndo vhona tshimangadzo. Nda ri wo vhona tshimangadzo tsha mini? A ri havhaḽa vhathu vhoṱhe vhe vha vhidziwa uri vha ḓe vha ite interview muṅwe o soko ri ha ndi nga si kone. Muṅwe a ri i nga si pfukisiwe na. Muṅwe a amba zwe a vha a ri wo interviewa u woṱhe. Ende hezwi u tshi interviewa u woṱhe hounoni mukhuwa muhulwane vhaṅwe vho vha vha khou ri a i pfukisele phanḓa a ri hao ri nga si tsha pfukisela phanḓa a thi ri a vho ngo ḓa. Nda ri mara vhone Mudzimu ndi vhavhuḓi musi dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi ri Mudzimu vha ḓo vha itela zwithu zwine vhathu vha ri vha tshi zwi vhona vha balelwa u zwi andastenda nga mihumbulo yavho, ngauri a ri kha vhone ndi muhulu, vhone vha nṱha ha miswonḓa. Zwine Mudzimu a vha itela zwone zwi nṱha ha vha miswonḓa. Ha nga vha iteli zwa miswonḓa, u ḓo vha itela zwi re nṱha. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Mara tshine vha tea u tshi ita ndi u dzula vha khou rabela, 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 ndi u dzula vha khou rabela. Ngauri hezwi vhone vha tshi khou dzula vha khou rabela, hu pfi thabelo i re na maanḓa ndi ya mulugi, ndi yone ine ya kona zwinzhi. Hu pfi tshivhidzo tsha rabela, hezwi tshi tshi khou rabela Petro o vha o vhofhiwa a khothoni. Tshivhidzo tsha sa ye khothoni, tshivhidzo tsha dzula hanefho nḓuni ye vha vha khou rabela hone, ndi vha vha khou rabela thabelo i sa tumuwi. Na vhone vha nga dzhena nga thabelo i sa tumuwi shango ḽavho. Vhathu vha afho vha tshi khou buka vha vha khou sokou ri Murena ndi a vha livhuwa. Vha khou rabela ṅwana wavho, vha khou rabela muḓulu wavho. Ndi ri makhulu vho Munyai vhone vho rali a vha tsha rabela uri Mudzimu a vha ṋee Range Rover vha gidime ngayo. Vhone vho rali vha rabela uri arali Mudzimu a tshi funa kha ite uri vhaḓuhulu vhavho vha tshimbile nga goloi dzo no raloho. Mara vha tea u dzula vha tshi khou rabela, vha dzula vha khou rabela. Thabelo ya swika khothoni, ya ri yo swika khothoni ya kwama na vhe vha vha nga ngomu. Ndi khou vhona Petro a khou bva khothoni zwino. Yeah. Amen. Musi Mudzimu vha tshi khou takusa vhuimo havho, a vha vhuimo vhu re nṱha ha vhuimo ha mishoḓo. Amen. Petro u khou bva khothoni, hu khou vulea magethe a ho vha hu si na fulufhelo uri magethe a nga vulea. Petro u khou bva, ndi khou mu vhona, ndi khou vhona vha tshi khou bva khothoni, khonani yanga. Vha khou vhofhololiwa zwino, vha khou bva khothoni nga dzina ḽa maanḓa a Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu vha khou vha takusa vha vha isa kha ḽevele ya nṱha. Zwi nga vha zwi tshi khou konḓa vhutshiloni havho, mara nṋe ndi ri keep on praying. Amen. Kha vha dzule vha tshi rabela, vha tshi fulufhedzea, vha tshi ita zwivhuya, vha tshi tshimbila nga yo lugaho. Khamusi muṱani wavho hu na samba ḽine vhone vha khou ḽi vhona. A hu na ṅwana na muthihi ane a khou phasa grade 12. A hu na ṅwana na muthihi ane zwa khou mu lugela ane a khou shuma. Mara nṋe ndi khou pfa muya wa Mudzimu, ndi ri Petro u khou bva khothoni. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Kha vha tshilele Murena. Hebroni ndi ḽavho. Amen. Hebroni ndi ḽavho. Ngauri vhone vha nṱha ha misonḓa. Vho fanela nga zwa nṱha ha misonḓa vhone. Vha nga vha vha tshi nyadzisea, mara Mudzimu ha nyadzisei, ngauri vhone a vha vhoṱhe. Vhone vha na Mudzimu a sa nyadzisei. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi uri a vho ngo believe uri Roda u khou amba zwa vhukuma uri o pfa ipfi ḽa Petro. Zwithu hu tshi swika tshifhinga tsha uri zwi konadzee kha vhutshilo havho, zwi ḓo mangadza vhathu. Na mishonga yo itelwaho vhone uri vhana vhavho vha songo bvelela, ndi tshifhinga tsha uri i expire nga dzina ḽa maanḓa a Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri kate zwa dzithambo dzo kateliwaho dza vhewa fhasi ha matombo, ndi tshifhinga tsha uri dzi khou sina zwino. Amen. Yeah. Hallelujah. Petro u khou bva khothoni Yeah. ngauri vhone vha na maanḓa Amen. ane a vha nṱha ha maanḓa a mishoḓo. Vha Anaki a vha sa a vha tsha ri tshithu kha vhone, ngauri vhone vha dzula vha tshi rabela. Zwithu zwavho zwi a luga, zwithu zwavho zwi a luga. Kha vha shumele Mudzimu vha sa humeli murahu, kha vha ite zwo lugaho vha sa humeli murahu. Mudzimu ndi mukhethwa. Ri nga vha ri tshi khou vhonala u nga ri ri vhaṱuku, mara hu pfi na musi u woṱhe hu zwi ḓivhe zwa uri vhuvhili ndi nṋe. Zwino riṋe ri vhanzhi. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ende hoyu ane a vha kha riṋe ndi muhulu u fhira ane a vha kha shango. Ndi ri Petro u khou bva khothoni. Na tshelede ye vha vha khou balelwa u i fara, vha tshi i fara vha sokou rengekanya zwithu, ngori Sathane wa ḓisa muya wa u rengekanya. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Makhulu wavho vho Manyatshe vha fara tshelede yavho ye vha tou i hola mundendeni, vha songo rengekanya, vha rengela zwithu zwine vha tshi zwi vhona vha wana zwiṅwe zwo ya zwa laṱiwa. Ndi muya. Nṋe ndi ri Petro u khou bva khothoni, vha khou vhofhololwa kha muya wa u sokou ita zwithu vha songo laedzwa nga muya mukhethwa. Vha khou thoma u fara tshelede, tshelede yeneyo ṱhukhuṱhukhu vha kona u i shumisa zwithu zwi no ḓivhalea, zwi no vhonala. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi ri arali vhone vha sa tendi uri vhuloi vhu hone, nṋe ndi a tenda. Ndi ri tshidina tshe tsha dzhiwa, mushonga u khou expire.